maes y sioe i gyfarfod Bethan Watkin, aelod o glwb Hen Beiriannau Canolbarth Cymru. Dwi'n iawn? Yndych. Ydych chi'n o lew heddiw? Ynddo, iawn, diolch. Mae yna waith dweud ar hwnna, does? Oes, llon geg. Llon geg. A da chi'n wraig i'r cadeirydd? Ynddo. Da chi'n dynes bwysig? O. A da chi'n brysur iawn wrth ei golygu, mae yna lwyth o bethau yma? Oes, mae yna ddangosfa reit dda. Mae rhwng dau glwb. Dau glwb? Dau glwb. Clwb ni a clwb Hen Beiriannau Sir Drefaldwyn. Wel, a faint o beiriannau sydd gennych chi yma? Wel, i gyd, mae'n ego dros hanner cant. Oes na fyd? I gyd, yw 10 ar 20 o doctorau. Mae yna waith cadw ac edrych ar ôl hynny, does? Oes, yn wir. A mae yna un yn dal yn llygad i fyny, mae hwn yn arbennig iawn. Yndi, mae hwn yn Caterpillar D2, gath fynd allan i Barbados, a mae yna un arall yn yr arddangosfa hefyd, ond mae hwn yn reit arbennig gan mae ond deunaw gath i wneud. A hon yw'r un ola un. Yr ola un? Yr ola un. A mae wedi cael edrych ar ei ôl, mae'n edrych yn... Mae wedi cael ei wneud lan yn arbennig. Mae fel newydd, dweud y gwir, yndi? Yndi. Oedd o'n i mlaen, achos mae yna lwyth o bethau fan hyn y top yma. Rydyn ni'n gweld, mae yna tractorau o bob lliw a llun, ma'n does? Oes. Be arall, so bethau llain y tractorau efo chi yma? Oes, mae gyda ni arddangosfa fach yn y marci. Eitemau bach. Mae yna injans olew. Sut ydych chi'n casglu hyn i gyd? Ydych chi'n cael hanes nhw ryd y lle ac yn mynd ar ei holen nhw'n ydw? Ie. Mae yna waith cadw'r clisti ar y ddeiar, oes? Oes. Ond mae o'n rhoi pleser pyr i chi, dwi'n siŵr. Pleser pyr. Ac mae pawb i weld yn falch iawn o'i peiriannau ryd y lle yma. Yndyn. A dyma'ch gŵr chi fan hyn, ie? Fos i bi ar peiriannau yma fan hyn? Ie. Mae hain yn edrych. Does gen am syniad byd dyn nhw? O, nag oes. Rhaid chi esbonio byd dyn nhw i fi wan? Triau. Be sydd gennych chi yma? Wel, nawr, portable steam engine yw hon. A mae hon wedi dod yr holl ffordd o Randers. O Randers? O Randers. Dew. A beth oedd yn bwysig i'r gŵr oedd un yn yr union yr un peth arfer bod efo'i dda ci. Ac oedd hi'n mynd allan i ddyrnu yn ardal Dol y Bont ger Aberystwyth. Wan, wel. Ie, ond gath honno i scrapio yn 1939. Ond mae hon yn ôl Randers yn ddiweddar? Wel, doedd hi'n ôl, oedd hi'n gweithio tan blwyddyn 2001 yn y Randers a wedi cael ei thanio ar goed trwy oes. Oedd i fyd, daw. E werth i gweld, mae'n bleser pyr gweld nhw'n dydi? Yndi, mor dawel yn dydi. Yndi, chwarae teg. Ond diolch am y sgwrs, Bethan. Dim problem. Difyr iawn, diolch. Dim problem.